Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀара кхайкхам сан мехкадерг Рамзан-Хьаьжига бу. Рамзан-Хьаьжа, со Мухьаммад Салахь ву, со цӀера Занкъара ву, Ножай-Юртовский район. Тахана яхь-бехк делахь а, иштта хьуна, цхьа доцца ала хьожур ву, со дагара вистхилла цунна. Со хӀокху Евромахкахь вехаш волу 18 шо хан-зама а ю. ТӀаккха доьзалца иштта цхьа бала тӀе Ӏоттабелла 4 шо хан-зама ю. ТӀаккха иштта масийтта цӀа ван гӀерташ а ду хьуна, кхин гӀуллакх ца хилла сан. Со цӀа ван новкъа ваьлча а ду хьуна, иштта хӀокху наха, цхьацца болчу наха, и цӀа вар галдаьккхира сан. Иштта аса ниццехь хьалха, цхьа шо, ши шо хьалха дара иза. Со цӀа ван новкъа ваьлла вара, аса эццахь хьоьга обращение йира. Ерна чӀогӀа ду хьуна дохко а ваьккхуш, цхьа балане а хьовзийра со. Юха хӀетта хенахь суна гӀо дан юкъаваьлла волу стаг, иштта хӀокху наха левина, хьуна дина 2 миллион гӀухкуш вай, цӀахь хьуна йина кӀело яй, массо а цхьа, иштта цхьа и хӀуманаш лелийна, бакъдерг бакъ ду, со кхера а вира, со дуьхьал а ваьккхира. ТӀаккха и хӀуманаш хӀинца бакъ доций, цуьнан буххана тӀаьхьа а кхиира со. ТӀаккха тахана аса хьош болу некъ, хьуна гуш ду, гайна ца гайна ца хаьа суна тахана. Сайн багахь дерг, сайн сиций, сайн дегӀаций, амалций долуш ву со. Тахана хӀара видео дан хьуна эхь хеташ йоуьйту ас, Делан орна мур йоуьйту. Делахь ала лаьара гу ду суна, цхьаццам цӀерачара хаза до суна. Хьо цӀа вогӀур вара, хьо ван лууш велхьара олий. Цхьаъ. ШолгӀаниг ву, хьо мехкада Ӏехо гӀерташ ву, хьуна ма Ӏовдал хетий олий. Иштта цхьацца хӀуманаш догӀу юкъахь. ТӀаккха тахана хьал муха ду аьлча, доьзал цӀа бан лууш берг бу, цӀа бан ца лууш берг бу. ТӀаккха открыто волчохь дӀаала йиш яц, хӀунда аьлча волчохь дӀааларг сан чохь хезаш ду, баккхий хилла бохуш доьзал бу сайн. ТӀаккха соьга цхьа бутт хьалха дара иза, Даудов Мухьаммада аьлла дара, Турци дехьавала эццара дӀа цхьа агӀо бийр бу вай аьлла. Юха ас хӀун дина дара иза, семья, ах семья, ас Франци а яхийтина, каникулаш йолу ма елла, хӀорш эцна тӀе а вахана. Юха эццара дӀа иштта дехьавала цхьа агӀо хьожур ву-кх со аьлла. ТӀаккха кху дехьа паспорт цунна яьккхина яра ас цхьацца. Турци вала бахьана. Со и ца валахь, доьзал баккха вариант дина яра ас. Юха и Ӏедало йоӀ дӀайигна сан хӀинца. Цо тӀаккха и бераш вовшашца хилла къамел ду иза. Дада вай цӀа а дигина, охьадехкарчу вай кхин цӀа а хьадохкуьйтур долуш дац аьлла. ТӀаккха иза хӀинца гуш даьлла сан. Юха хӀокху хӀинца хӀара дийцча, тӀаккха а ду хьуна. ХӀокху Ӏедална хууш ду сан хьал. ТӀаккха открыто лелаш ву со. Юха тӀаккха хӀокху цхьацца болчу наха предложенеш йо суна. Ахь байракх хийца и дийр дай, ахь хӀун динарг дӀа, сбор хьайоьллур яй. ТӀаккха суна тахана оццул сайн доьзал сий тӀе кхийдина болу нах, сайна ямарт хилла болу нах, суна цаьргара дика а ца оьшу, я вон ца оьшу, цхьа хӀума а ца оьшу. Делахь айса лелош дерг, сайн багахь дерг, сайн сиций, дегӀаций ду сан. Сайн гӀо а ца хилахь, Делан къинхетамца, сайх долу хӀума дӀа а лаьа суна. Кхин суна ца муха ала деза ас. ТӀаккха долуш долу хьал муха ду аьлча, хӀинца 1 сентябрь кхача деза ю хьуна. Юха доьзална исс условия создать ян еза ас. ТӀаккха, вернее, дом лаца а деза ас, цхьацца бахьанаш лело деза ас, доцца аьлча. Суна тӀаьхьа вогӀуш исс доьзал ву. Тхо, в общем, шу там 11 адам ду. ТӀаккха со 2025 годехь, май баттахь, суд ю сан юха хила езаш, под контролем ву со. Бераш цӀа дига, цхьанхьа дига мегаш дац суна. Ну, Францин дехайтина ас, хӀума аьлла дац соьга, хаар ду. Юха хьалха со цӀа ван гӀертина иштта положение яра сан. ХӀетта хенахь хьаван розыске ваьлла иштта ду хьуна, эцницера хьаван деза хьавеана со. ТӀаккха со гӀарих чу а ваьлла, бераш хьа а дехира. ТӀаккха юха хала ду хьуна, иштта тарвелла вара со. Юха иштта бала коча беана суна. Уьш сан детально дийца волавелча дийр ду-кх уьш. Иштта хӀума ду суна, бакъдерг аьлча, хилча гӀо а эшара, ца хилахь. ХӀун дийр ду, цхьаъ а шеко яц. Делахь суна ала лаьара гу ду, вай валлахӀи, вай биллахӀи, вай таллахӀи, вай кхоьллинчу АллахӀ вара, тахана ас айина йолу байракх, тӀаккха ас лелош долу хӀума, я ахча хир дац те суна? Делахь со кӀел воьдучу хӀума суна гӀо дийр дарий те аьлла деш ма дац, дина ма дац. Шен нанас бен кхача хьарам бойла-кх тахана шен багахь дерг шен сиций, дегӀаций доцуш лелаш мел волчун боху ас тахана. Со иштта вац, делахь а, нехан беламаш цхьа хуьлу дог йитӀаш, са детта хала дер ду суна бакъдерг аьлча. ХӀокху Евромахкахь тахана суна хӀинца Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀе ваьлла аьлла, хӀара суна ца кхуллуш, ца деш, ХӀума ца дисина. Дала мукъалахь, сайн хӀуманах со жоп луш ма ву. Со мила ву, мичахь ву хоуьйтуш. ТӀаккха иштта тестехь ладерзойту ас. Кхин детально ала дуккха хӀуманаш хир ду сан. ТӀаккха цхьа сайга хаттар деш жоп деллачун Дала мукъалахь нийса жоп лур ма ду ас. Иштта хӀуманаш ду. ТӀаккха АллахӀан дуьхьа дехар дара сан, шен ницкъ кхочу барамехь хӀара Рамзан-Хьаьжига дӀакхачар. Дала мукъалахь, ас хӀара хьуна юххехь болчаьрга цхьаццанга дӀа а йоуьйтур ю, иншааллахӀ рахьман. ЦӀераш яха ца лаьа суна. Иштта хӀума ду-кх. Делахь со Дала мукъалахь Дала тесна вуьтур вац. АллахӀ Делехь ду ша дерг, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.